Meluncur ke kelas 7. Siang gue. Wah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya? Baik. Yang tadi pagi salat subuh siapa? Nomor apa? Coba yang tadi pagi salat subuh siapa? 1, 2. Luar biasa sekali. Kalau salat subuh ya? Oke, disiapkan dulu alat tulisnya. Sudah? Ada PR nggak kemarin? Gak ada. Aduh. Coba dicek dulu. Ada ya? Ada ya, syukur. Apa hari ini ulangan ya? Gak tahu. Hari ini kita ulangan. Ulangan. Lemes waktu. Lepas. Materi baik kakak. Lemes tapi dibimbing. Hari ini olahraga. Hari ini PPKN kali. Sudah disiapkan alat tulisnya? Kemarin kita sudah memasuki bab 4, yaitu keberagaman suku, agama, ras, dan antar golongan dalam bingkai Bhinneka Tunggal Ika. Keberagaman. Ada beberapa faktor penyebab keberagaman masyarakat di Indonesia. Kalau nggak salah ada berapa? 5. Yang pertama apa? Yang kedua? Yang ketiga? Yang keempat? Terakhir? Penerimaan masyarakat terhadap perubahan. Luar biasa sekali. Pinter, semangat. Padahal sekarang jam 11:30. Kayak jam 6:30. Iya. Semangatnya, baterainya full terus. Gunungnya kenceng, Pak. Apa jangan-jangan